Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа иахьаҵанакуа 1500 ҭӡы инарзынаԥшуа ауааԥсыра нхоит. Ҳаблацыԥхьаӡа дара рҭахрақәа еиуеиԥшым, аиҳаракгьы анхацәа зызхьаауа амҩа, аӡы, фымца лашара роуп. Араион анапхгара ибзоураны хәҭа-хәҭала арҭ аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Есымша ауаа ҳадҵало апроблемақәа нҵәаӡом ахаангьы, ижәдыруеит, аҳәынҭқарраҟны. Нас иаҳараӡак иҳамоу апроблемақәа иара ақыҭараҟны амҩадуқәа роуп. Ара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟны, ара аӡы, алашара, убарҭ, убри аганахьала проблема ҳамаӡам. Ҿыц аӡы ҟаҵоуп, алашарақәа, нас иахьаҭахыз ахьынџьара алиниақәа ҟаҵоуп ишахәҭоу. Аха иҟоуп егьырҭ аҳаблақәа иахьыуадаҩу уажәы. Амҩа проблема ыҟоуп иаҳарак зехьынџьара. Каштак аҳабла иахьаҵанакуа акәзар, амҩа ахәҭак аҭагылазаашьа уадаҩын. Амшцәгьақәа раан Лесная амҩа аҩар иаӡәӡәон. Есааира амашьынақәа рынаиааира уадаҩхо иалагеит. Маҷара ақыҭа хада Денис Ҳаџьымба иҳәоит, рхатәы мчқәа рыла амҩа шыҟарҵаз, аха уи шазымхо. Иахьа капиталла амҩа ҟаҵаны ҳалгеит. Жәаҳәарада, уи зегьы еигәырӷьоит, иҳәоит ақыҭа хада. Азнык азыҳәан убри апроблема ҳауеит, амашьына хәыҷқәа зымныҟәо. Иҳалшоз ақыҭа амчала иаразнак абетон хәыҷқәа ҭырҭәаны, амашьына хәыҷқәа ныҟәартә еиԥш, убыс аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Анаҩсан араион ахадаррахь адырра раҳҭеит абри аҩыза апроблема шыҟоу, иара араион ахаҭагьы, ахада ихаҭагьы дааины дахәаԥшит иҟоу апроблема. Анаҩс ақьаадқәа иахәҭоу зегьы еизганы, аҳәынҭқарратә амҩатә фонд ахь, нас, аҳәара ҟаҳҵеит, абри аҩыза ацхыраара ҳҭахуп, абас амҩа ҿыц еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа. Иахьатәи аамҭала ишыжәбо еиԥш, ахаҭабзиара даара ибзиоуп, аҭыԥантәи анхацәа даара ргәы иахәаны иҟоуп, иацы, иахьа иҭабуп ҳәа ҳаҳәара иаҿуп. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Начқьабиа иҳәоит, араион аҿы иҟаҵатәу иҟоу амҩақәа шмаҷым, аха урҭ зегьы етап-етапла ишрызнеило. Ари акаҭран аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәҵан, иҳәатәуп, амҩа ахәҭак уаанӡа иқәыз акаҭран аҭагылазаашьа ахьыбзиаз ишаламкьысыз. Иааидкылан 220 метра инарзынаԥшуа амҩаду ҿыц иҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.